Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos ta papia diki den mundo di bowling. Nos ta papia specificamente di un mucha homber cu ta den seleccion di bowling cu ta excelando den exterior. Nos ta refiriendo na Reynald Thiel, kende despues di e ultimo programa ta se conoce el a keda bay Puerto Rico. Ora bin bek, ora nos bin bek despues di Time Out cortico akinan, nos ta combersa cu Reynald riba con a bay cunel na Puerto Rico y Saint Croix cu el a bay tambe despues. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Reynald Thiel, nos prospecto grandi ku nos tin den mundo di bowling. Apenas diescinco aña, no? Bo tin, no, Reynald? Diescuatro. Diescuatro aña, wow. Ta mas grandi ku mi, si. Reynald, konta nos, kon a bai na Puerto Rico? Pasobra ultimo, ultimo biaha bo ta seka nos, bo ta bayendo Puerto Rico. Kon a bai na Puerto Rico? Si, Puerto Rico a bai bon. E tabata un bon experiencia. Ya, hopi hende, ta mi prome biaha asina hopi grandi. Torneo grandi tabata? Si, tabata un torneo basta grandi Pan Am na Puerto Rico. Cuanto pais asina participa? Ongeveer bintidos pais. Olo, ta basta. Ta basta. Tur di den bo mesun edad? No, ta tin diferente categoria. Ok, ta habri enton. Ta habri. Si. Ki mi ta bisa bo, despues a bai Sint Croix, corecto? Si. Con a bai na Sint Croix? Sint Croix pa mi bon, e ta un experiencia tambe grandi, wel mi a yega bai un biaha, anto ya e e ta un bon experiencia toch pasobra mi a cuminsa bai den grandi. Esaki esaki ta na Sint Croix of na Aruba mes? Si, esaki ta na Sint Croix. Sint Croix. Con con e band ta? Esaki ta na Puerto Rico. Na Puerto Rico? Si. Con e band ta? E band ta bon, ta tin un poco problema tin biaha pero e band ta bon. Si? Si. Cuanto cuanto lane tin band di otro kinan? Ongeveer binticinco pa trinta. Binticinco pa trinta? Ho lo ta hopi hende bo riba debe hoy. Tende, mi ta imagina mi cu como bo ta den seleccion bo tin un preparacion basta. Ken tirando kinan? Abo? Ami, si. Bo manda un coy, bo manda un coy noventa grado ey. Tende, bo preparacion ta basta fuerte. Si, corecto. Fisicamente ki bo ta haci? Pa, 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 pone aki, training di forsa, ki bo ta haci? Wel, bay gym, anto. Ken ta, ken, ken ta, ken ta, ken ta guia bo na gym? Aldrich Maduro. Aldrich, Aldrich ta bon. Aldrich ta un di nos topnan ku nos tin na Aruba. Kiko bo ta haci specificamente? Wel, train condicion, anto, ya, condicion so no basa. Cardio, cardio, cardio. Bo ta train bo brasa? Si, tin ora, pero ya, gewoon train pa e weights. Di e bala? Pa bala. Si bo mas forsa bo tin, mas mihó bo ta tira, bo ta kere? Eigenlijk no. Bo gewoon e weight di e bala ta ta. Determiná bo kon bo ta tira el? Si. Awor ki peso di bala abo ta hunga? Ami ta hunga ku diesinko libra. Diesinko libra. Kua ta esun di mas pisá? Esun di mas pisá ta diesseis, sin tera. Diesseis libra. Abo ta hunga ku diesinko. Kiko ta kiko ta diferensia? Splika den bo palabra. Un ta mas pisá, si no sa. Si, si, si. No, ya, mas pisá e ta, mas e ta haya revolution riba e bala, anto ya e ta hunga basta ròl riba e kancha. Un di bo ultimo tironan ku bo ku bo ku bo mustra wou riba bo ta manera twist e bala, bo ke manera tira un kurva. Si bo si bo por hasi? No, ya, mi man mes ta hasié dor ku mi ta laga e bala los, aha, mi ta. Bo ta manera karisiá e bala? Mi ta, aha, mi ta. Anto e bala, ora e bala e ta kura bai den? Si, wèl, ora ku e haya su seko tin un pida oil, anto tin un pida seko, e ta bira. Anto e ora ta bira oi. E ora ta bira. Televidente, laga nos bai pa time out, kote ke nos bin bek, nos ta kombersando mas ku Reynald Thiel, nos futuro kampion di bowling. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Reynald Thiel di bowling. Aki na Aruba bo ta train na Eagle, korekto? Si, korekto. Bo bo ta den selekshon di Aruba ora kina? Si, korekto, korekto. Di bo edat of den selekshon di Aruba? Di mi edat. Di bo edat bo ta den awor kina. Bo ta train pafó tambe na Merka? Si, pafó tambe. Na Orlando. Orlando, Florida? Si. Ki bo ta haña? Ken ta train bo einan? Wel, mi promé trainer. trainer tabata Joe Slowinski, anto awor cu mi ta train cu Randy, mi no ta corda e fama pero Randy. Nan ta bon? Nan ta bon? Si, nan ta bon. Nan ta professional, anto nan ta train mi awor aki. Sa ki ta cua esaki ta? Sa ki ta na, sa ki ta na Kòrsou. Kòrsou? Aki nan ba gana kiko? Aki nan ba gana e elimination na Aruba. Ah bon. Aki nan ta, si presidente ta parse. Nachi ku ta ken sa ku ta den awa? Mi ta. Bo ta sa kanan? Bon. Tende, bo tin dieskuatro aña ora kinan no? Si. Bo ta sinti ku bo por mas? Si, si, mi ta sinti ku bo por. Hopi mas. Kiko kiko lo bo mester hasi pa bo logra e mas ei ku bo kier? Wèl, lo mi sigui train, esei ta mes mester hasi, anto sigui bai tur mi trainingnan, anto studia bon. E ta mara na studia? E ta mara, si. Esei ta number un? Esei ta number un, studia. Kua skol bo ta bai yendo? Awor La Salle College. Kuantu klas bo ta? Awor ki tweede klas. Tweede klas. Bo mes sa, si bo ke sigui un boli bo tin ku studia bon. Esei ta di mes. Mi ta kontento nan ta bo mayornan ta tene bo den tominan. So, bo sa ku papiando riba esei, mayoria di òf si no tur nos bon atletanan ta bai bon na skol. Pues boso tin un disiplina ku otro muchanan aparentemente no tin. Pero biniendo bek riba bowling, ki ta bo siguiente bo siguiente torneo ku bo ta bai partisipá? Wèl, promé ku e torneo mi ta bayendo awoki na òktober bayendo train ku professional nan na Orlando atrobe, anto na novèmber awoki nos tin mi ta representá Aruba na Costa Rica i mi tin na desèmber ku mi ta bai tambe na Puerto Rico. Eh, bo ta basta druk anto. Basta druk pa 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 bai. Bo ta bo ta kandidato pa hunga weganan Olímpiko juvenil? Wèl, si. Great, great, great. Nan tin chèns anto Reinaldo. Si. Ha? Eh, hopi bon, hopi bon. Kua ta bo mihó logro internashonalmente te ora aki? Mi mihó logro internashonalmente ta na, ya, na Puerto Rico. Ni ni maske ku m'a gana, m'a sali di djesun lugá i mi ta mi ta un ganador pa Aruba. Sí? Dikon? Konta mi. Ya, e ta un eksperensia basta grandi pa mi edat, pasobra mi ta hunga ku hendenan grandi, muchanan grandi ku ya ta mas grandi ku mi. Anto ya nan ta train, nan ta muchanan ku ta train kasi tur dia nan ta den bowling alley, anto ya nan ta hopi mas grandi. Nan por ta hopi mas experiencia ku bo tambe. Sí, nan ta hopi mas. Televidente, Renald Thiel. Wow, nan tin kando basta tempo den muchakinan. Su desaroyo te ora kinan ta increibel den den mundo di bowling. Speransa ta sifra den dje pa bira un di nos atletanan kisas bo bin ku medalha den Weganan Olimpico Hubenil otro aña ku lo tuma luga na E di kabal un pais di pais leu na yabanda nan. E ta un di nan sigur sigur ku tin speransanan grandi sifra riba dje. Otro deportenan tambe ta preparando. Ojalá ku nos por mira nos promé medaya olímpiko den ta. A lo menos ban kuminsá ku e hubenilnan aki dje nos bai krek op e grandinan. Reinald, pabien, sigui ku e bon trabou ku bo ta hasiendo. Masha masha danki. Don no quit. No quit na kaminda tende. I skol por bai. Skol por bai. Hopi bien. Thanks. Sí, ta na unda.